tobacco use leads to cancer, heart attacks, lung disorders, and other deadly diseases. The characters shown in this film or program do not support the use of any type of tobacco products such as bidi, cigarettes, keni, zarda, etc., or their promotion in any manner. ശ്വാസകോശം സ്പോഞ്ച് പോലെയാണ് വായു വലിച്ചെടുക്കാനായി രൂപപ്പെടുത്തിയത്. പക്ഷേ ചിലർ സിഗരറ്റിന്റെ പുക വലിച്ചു കയറ്റാൻ ലങ്സ് ഉപയോഗിക്കുന്നു. ഒരു ശരാശരി പുകവലിക്കാരന്റെ ശ്വാസകോശത്തിൽ ഓരോ വർഷവും അടിഞ്ഞുകൂടുന്ന കറ പുറത്തെടുത്താൽ അത് എത്രത്തോളമായിരിക്കും? നിങ്ങളെ രോഗിയാക്കാൻ അത് മതി. വലിയ രോഗി. ഞങ്ങൾ ദിവസവും ഏതാണ്ട് 50 രോഗികളെ പരിശോധിക്കുന്നു. മാസം 1000-ലധികം രോഗികൾ. ഞങ്ങളുടെ 80% വരെ രോഗികൾക്ക് വായിൽ ക്യാൻസർ ഉണ്ടാകുന്നത് പുകയില മൂലമാണ്. ഇതാണ് മുകേഷിന്റെ കഥ. ഞാൻ മുകേഷ്. ഞാൻ വെറും 1 വർഷമേ ഗുഡ്ക ഉപയോഗിച്ചുള്ളൂ. ഇപ്പോൾ ഇതാ എനിക്ക് വായിൽ ക്യാൻസറിന് ഓപ്പറേഷനാ. ചിലപ്പോൾ എനിക്കിനി സംസാരിക്കാനേ കഴിഞ്ഞെന്ന് വരില്ല. ദൌർഭാഗ്യവശാൽ മുകേഷിനെ രക്ഷിക്കാനായില്ല. അദ്ദേഹത്തിന് 24 വയസ്സേ ഉണ്ടായിരുന്നുള്ളൂ. ഖൈനി, മുർക്കാൻ, ഗുഡ്ക, പാൻ മസാല ഇവയെല്ലാം കൊലയാളികളാണ്. Kodi tikamati kumfu ndiofunikira bwanji iyoyo kwa munthu? Kodi tichaunena kuti kumfu inachokera kuti? Uku ku China. Kumfu ndiyomwe inavomerezeka kwambiri ku dziko la China. Kunena chilungamo ife tichakunena kuti ndi chipembedzo chawo. Komanso mwina anthu inu mmazifunsa mukakhala, kodi chifukwa chani iwo amakhulupirira kumfu kuteteza moyo wawo? Nditati ndikuwuzeni nkhani ndokuti anthu ena ni mutha osandikhulupirira ayi. Iyi ndi shauli ntembo ya ku China. Koma kwake kwenikweni komwe kunachokera zinthuzi ndikuyambira anthu nkufika pomavomereza kwenikweni ndi dziko lomwe limatchedwa kuti India. India ndikomwe kunachokera kumfu yomwe ife timavomeza pakati pathu. Inayambira ndi munthu mmodzi otchedwa kuti Samze Nkango ochokera kumponera. Kudekha ndi kugwira mtima. Komanso sikuti amapanga za kumfu zokha, amagwiranso iwowo ntchito. Ndikomwe kunachokera za malembedwe, ngakhale izi amatchoti za masamba, malingana ndi zikhulupiriro zawo. Anthu osowa sankadziwa manja ankagwiza ntchito zikwanje ndi zomwe ankazikhulupirira. Samze Nkango namana bisa kumfu ndocheba omwe ankazikhulupirira zinthuzi koma Samze Nkango anali ndi mphamvu zapaderadera za iye yekha. Oyo anthu mmodzi ankamkhulupirira kwambiri
komanso ndokuti anali ndi banja lake lolemekezeka bwino. Mukuyenera kuti munimvetsetse bwinobwino malingana ndi chikhulupiriro changa. Izi sindikupangira chifukwa cha mtima wanga koma chikhulupiriro changa. Koma ndoti ndikusiyirani buku lidakhala kuti ine sindibwerera mudzaphunzitse osala. Samuzi ndokuti anaenda madera osiyana-siyana. Ndokuti iyeyo anapeza naso ndi zipembedzo zosiyana-siyana. Koma chifukwa cha iyeyo amazikhulupirira pa iye yekha ndi zomwe zinampasa iye chilembekezo. Ndiwoti kukubwera mzimu woyipa ndauona ali pafupi. Kanali koyamba ndi mundera mukumona munthu otero anali ndi mantha malingana ndi mizimu yawo imene auzira. Ameneyo ndana ameneyo ni ndana ameneyo. Ai ndana ameneyo akwenda achoke. Zipita iwe sikufuna kuna zipita ameneyo achoka tse asipata kufunika kuna ameneyo zipita. Tiye bwera kumene chokera bwera ameneyo hadi basa mavuto ameneyo zipita iwe bwera. Mozi momwe anafika Samuzi Nkango anthu anamkwiyira mamutenga ngati iyeyo mchiwanda. Mosakhalesa muzimu munamba kuchitika matenda osiyana-siyana omwe anabwera. Ana mangotuluka mabala kumaso. Tulukani nonse tiye tulukani.
Mai musadandaule musadandaule zimakitika zimenezo musadandaule mai chonde. Ndakupita naye kuti akupita naye kuti amene inu akupita naye kuti tafuseni bwino bwino taona ndi chani matenda anje amenewo tafuseni ndi matenda anje. Ndijani mimi ngo kodo chani matenda anje amenewa titawe matenda anje taweni. Anasibeko bwanji kodi anangondo bwanji anangondo ndi bwanji anachiri bwanji tichireni chani kodi apo chonde nchandizeni kuno nchandizeni chonde mama bwanji nanga ngati mungakwanisi tatengeni kwa singa ngenawo chonde tatengeni kwa mfumu. Mzengango muzoso unamba kumkonda kwambiri ndiponso anayamba kuwaphunzitsa anthu mapangidwe a mankhwala tathokoza kwambiri. Chikhulupiriro cha anthu ena chinali chochepa malingana ndi zomwe anapanga Samzengango. Anthu ena zinanyasa anabwera kumuziko kuti adzawuwononga.
Samuel Nkango atafika pakula limene panaliso munthu mmodzi otamika amene amatchedwa zina lokuti iyeyo ndi Ngunga. Na Yesu amatamika kwambiri kumbali ya zinthu ngati zomwezo. Anafonesesa kuti na Yesu amuonese Samuel zomwe ali nazo. Zomwe zinachitika tsiku limenelo zinapatsa anthu chilimbikitso cha mumtima mwawo. Anayamba kumpembedza Samuel Nkango ngati mulungu wawo. Atate, tiphunzitseni zomwe muli nazo kupangira Atate abweraso. Tikupembani. Chonde. Kudeleko zomwe anapanga Samuel Nkango, Mose wonse anaphunzitsa zomwe amadziwa. Sanasankhe mbale, sanasankhe mtondo, anaphunzitsa wina aliyense. Patadusa zulumika za zaka, Samuel Nkango adasintha madera onse ndi chikhulupiriro chake. Komano panali zipembedzo zina zomwe zimatsutsana ndi zomwe amapanga iyeyo. Ndiye mukuona bwanji pamenepa? Akuluakulu ammuzimu Samuel Nkango anampanga chipongwe. Zimene zidandichitikira ineyo zizakuchitikiraninso inuyo.
wakulu palibe chomwe chingachitike omwe ni mmene zinakhalira ndi makhulupiriro chilichonse chomwe chimachitikira moyo wa munthu chimachokera kwa Mulungu. Samson Kango anali ndi chikhulupiriro chochokera kwa Mulungu mmodzi yekha. Apo ndi pomwe panambira chipembedzo chomwe chimatchedwa kuti Buddha kuchokera kwa Samson Kango. China, Japan and South Korea ndikuti chipembedzo chimenechi chinafalikira madera onse m'mayiko amenewo. Samson Kango ndikudziwa ameneyo. Koma linali kale. Pepani ine ndikunamiza ndisina mpepo. Samson Kango ndikudziwa Kung-Fu Master choncho ndimankonda. Ndikuti ine ndinamvapo ndi mwana wa Kango yemwe anachokera ku South India. Timampatsa ulemu. Ine kunono chamusa kunamizeni ndimangogwira ntchito yong'oyendetsa njinga basi. Ndo ndikunamizani. Ndimadziwa Kung-Fu Kai. Ndikudziwa Samson Kango anachokera ku India. Ine nditakunamizeni mwangambira musindi kuzopa kanthu. Ine ntchito yanga ndo ndimangochagula basi. Mphamvu zomwe anali nazo Samson Kango zinali zodabwitsa ku mtundu wanthu mwana sanazo anali mnyamata ameneyo. Awa ndi Dongli. Mwina nakuzani kale. Ndi student wabwino kwambiri ochokera ku Shaolin Temple. Mr. Dongli. Makosa nayo ku anthu ofufuza omwe achokera madera osiyanasiyana. Ndoti madongosolo amakosa nawa amagwirira ntchito ku ADPS. Koma chomwe chabwerayo mbali yakuno ndoti akuzapanga operation ya Lady imasusana ndi za ku India. Ngati musakukhulupirira mukumbukire zimene zinachitika zaka zitatu zapitazi. Kunapezeka munthu wina wake wa ku India. Zona. Ndioti kulisikana emwe amafufuza zomwe timapanga ife. Amati akapeza zomwe amafufuzazo amakasiya ku polisi. Ndioti ifeyo tifufuze bwinobwino iyeyi. Akufunika amene achoke moyo wake. Ndiye inuyo tikutumani ku India. Mukuyenera kukamupha sikana ameneyi. Ndiye mukabwerere. Sikana wake ndikuyali apayi. Ni munthu mmodzi sangakwanitse pamafunika anthu ochuluka. Ngati angakanike pazakhalanso vuto lalikulu. Ndoti sangalephere. Ine ndikumona tisangagwire ntchito yabwino. Ndikumukayikira. Mukumuona mulonda yemwe mapakomoyo. Gentleman, ni msilikali wabwino? Yes. Ndode amene atakufera dziko lake? Yes.
Nde banoba andifera ineyo. Muli bwino nonse? Nde inuyo mufuna mfere nozi kolano? Kapena mundifera ineyo. Sindifunikira chandizo chilichonse. Operation Lady ndi chani? Adongli. Iwe ndi mmodzi yekha yemwe ungayambise zimenezi. Ukapita ku India ndi pamene unaziyoweka. Ndiye ndipita lidiro ku India lero. Panoba mugenda kusiwa wankulu teyala tinafika pa 150 kupopa panoba. 150? Ngati neso mfuna kuopesa mutamwapita senmakakamiza. La lava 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 lama. Lava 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 lama. La lava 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 lama. Lava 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 lama. I gang and the friends binga binga hip hop la song annum innum I paattinum koota va onnai pogam namukaayiram perko evar paasugalodinnu kootarumayam ettunnu aatam paatum kelkano inni vedila kootam egama gama egari gama egama gama sari gama sari gama egama gama esari gama egama gama sari gama sari gama egama gama esari gama egama gama sari gama sari gama egama gama esari gama egama gama sari gama oh ringa ringa I gang and the friends yeah binga binga hip hop la song oh annum innum I paattinum koota va onnai pogam namukaayiram perko Mananyan oh oila oila oh oile irayatamaadunna stylo ullasamodinnu njangal ee lokam kandille tanada taga taga tullikko pudiya juvadugal varavelkam malginayum neratto kulilage padarunno egama gama esari gama egama gama sari gama sari gama egama gama esari gama egama gama sari gama sari gama egama gama esari gama egama gama sari gama sari gama egama gama esari gama egama gama sari gama sari gama
കരകാട്ടമോടുന്നു കൂട്ടർ പലവട്ടം ചേർന്നങ്ങു പാടി ഈ ലോകം നമുക്കല്ലേ ഡാൻസല്ലേ ജയിക്കും ജയിക്കും ഗ്യാങ്ങിന്ന് ഉയരമെല്ലാം താണ്ടിയിടാം ഗുണയുമെല്ലാം ഇന്നിടേ East Africa, Mama Rica, Mamoya. Oh, ringa, ringa. Eh, binga, binga. Oh, annum innum. ഒന്നായി പോകാം നമുക്കായിരം പേർക്കോ ദേവർ പാകുകളോടിന്ന് കൂട്ടരുമായെത്തുന്നു ആട്ടവും പാട്ടും കേൾക്കാനോ കുഞ്ഞിന്റെ കൂട്ടം ഏകമഗമ എസരിഗമ ഏകമഗമ സരിഗമ സരിഗമ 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 Tome. Ine. Upita. Kule kilanji. Kule nakuflasha? Anandiflasha kuteka kwa basi ngutumiza message. Ndewe unaiona? Kule mbamo kuti jani? Ndinaona amatu kampezi. Ndilipo. Ili bwino. Ai, chonde musantawi. Ai, asiya nkula mmozi mmozi. Chonde unakafika ndine feyo. Chonde. Mukutange buyafika lekale. Ndivyo ndivyo kulo ndani. Komabe munakabanga zingoti tandizike. Tandizeni chonde. Ndiye basi. Siningakutandizeni. Ningakutandizeni. Iwe sitakaje ere ndani mozi. Chabuno ndikambe chonchi. Chonde munakenera kutero koma. Koma zinthu zimatengera munthu amene lemba mwajangu. Komabe munakenera kutithandiza. Chonde. Iwe Franco. Iwe ndamenga kwanise kwamba ndi anthuwa. Ndimafuna ndakufusani. Ndimafuna ndikuzeni chonchi zimafunika munthu ophunzira kwambiri. Ine ndinapanga za engineering initu. Kungoti ndinali student opa hajira dine. Adikira ndikayi. Kungoti inu mungayankhula kodi? Ine sono kuti school ndinapita ne batali kwambiri. Mutandipasa siku limodzi muone mmene ngapangire. Siku limodzi. Ndoti mungasiyanise. Mwina ndasika nonse anali panopa. Vuto ndakuti omwe ndikukhomerera kwambiri. Wale sona kuti inu media ndinasika nomwe mafunika zipanga zimenezi. Ife tabwera muziperekatu. Ife ndokuti kumvesana koma zinthu zimafunikira training kaye. Ndende kufuseni. Kodi munthu angaziwe bwanji? Iye inu musanakhala chito pomphunzisa. Inu mutatema ntchito ndikutuza zinthuzo tikuzakwanisa. Tingoti mungoti basi chabuno siku limodzi. Kodi ndigwizane ndi amalumewa. Tione zoti pawiri wathu ifeyo tingamvana kuti bwanji. Inu mwanga tadikira kaye. Usapange choncho. Kungoti sibuno muzitira samwini pali mabebi. Iwe ngatulo masuka ubwere mmawa. Inewe nthakuza kulemba. Chabwino. Ndenu ukapanga zanga zijatu. Ayi musabwere. Ndoti bwana samene bwana ndineyo. Inuwe mungenera kupanga zomwe ndakuzani. Koma ife siku nachovuta. Chabwino, tendizipitani. Malume, ndi mukosiya zipita? Malume, asiya zipita akafuna ntchito azabwera. Ine ndinaziwa tu. Sumene ndakutela. Chonde, taimani. Musaona zipita. Tabwerani kale. Ine munakasira mmanja mwanga. Ndisiyeni mmanja mwanga zimene. Asikana tabwerani. Tasiyani kale. Mukuyenera kuti mbwere mmawa. Basi zipitani nonse. Zikomo ofuna ntchito naziwa ine. Amalume abasi ndimaphukisa bwanji. Kutereko iweyo mabweza sikana pala amene ukufune. Achoka asunaka mabingu. John the Blackie, fun figure muno.
Taimisa njangu phone sika mundu phone sika ine. Talizo sei. Phuma bwanji ukupita kuti? Pali chomwe ndaona sei. Bwanji nanga waona chani? Pali chomwe ndaona chofunika kwambira sei. Ndikupeza. Afwako tanditenge. Iweso ndoni chedwesa. Pali chomwe ndikufuna sei. Ndaona zinzaphindu. Ndoni ndakakusiya sei. Zaphindu zomwe ndifunazwa sei. Zaphindu zoposa eneyo. Iyo khale pompano ine ndipange zinthu mwa serious. Frank usandisiya ise. Frank usandisiya ise dilimoza ise. Pepani tidusi nawo twe. Pepani adona. Frank kumeneko. Sigana bwanji mwangu kala wasa masangalala. Saidini, taona zimwe majambazi. Ili jonseru. Georgina. Abengo. Mukuona zomwe zili kusogolo kwanu? Mulongo wanga ine. Tibanduke. Bengo. Anandiyang'ana. Bwanji Bengo. Tandikwezapo ndikhale. Tifanane lase. Anandiyang'ana se. Komano ndinakuuza kuti sabwere kunoko koma iwe makani. Waonaso asikana aja umakhaso ndi phuma. Ndinakuuzani amwene zimafuna kulekha izi. Ndewe uone akandipeza panopa. Ndewe ungapange chani? Ndili ndi faidi kuposa iwe. Wakanika kunithandiza konkuja bwanji. Undiona ndi mitima ndipita konkuona. Tona ngati akundimbira. Kodi uli ndi namba yake? Apo. Mulongo wanga, ukulephera kuphunzira mkazi oti namba uli naye kale. Iwe ndofoira. Bwanji, baby yakuyindira mapanga chonchoto. Chomwe chinachitika, iye anagwetsa foni, ine ndayitola ndatenga namba langa ndayikamo. Ndi mmene ndinachitiratu. Iwe ndi dolo, wapanga zero zabwinotu. Sikwambiri. Koma ungagwire chiki imene ija. Ingo ndipasa nthawi, ndigwira chiki imene chayo. Ndipo zaona. Afranko, mukutisiya? Iwe bwera ndine sindingakusiya ukhale wekha kunoko. Tonse zingamira kuti ndikaita gwira chikija. Ndoti pamene zakhala zoti ndipo anthu atatu. Bora zanga ukwanirise. Frank phone. Siye kapena? Phone sitima yankha mwajangu timayisiya lone ngati serious. Amatha kukhala zoti angofula chaso. Ikwita nadu. Kani pa ize tisiye kaya tione ngati ngaduke. Ndeti yankhero penewo. Ayimbaso. Hello. Hello, kodi ndiwe Frank? Ndineyo. Ndimafuna ngokupusa kuti tingathe kukambirana za dongozo za kuntchito kwawo kuja. Kungoti ndizofunikira kwambiri Frank. Osadandaule tilongosola. Nanga ankhola kwaja tamangisira muja. Kala masuka ndipese mawa cha mateni koloko. Wati mawa cha mateni koloko? Ngati nsakupeza konko? Mateni koloko nzakha ndikudikirira. Palibe vuto. Zikomo kwambiri anthu ngati namasowa. Sikuyenera kudandaulayi ndilongosola nsezo. Iwe ndotisunga vutike ine ndikukuona ndiliponse wamva. Ndi mmene ndakuwuziramo kuyenera kusandipeze. Koma ndimafuna ndikuziwe kuti nkhani imene kubwera kumene ndi antchito sindingafika kumeneko iwe uzandifusira tamvana pokhapo ndiye tidzasembana chifukwa munena maona ngati mkazi akafuna ntchito ndiye kuti akufunanso chibwezi kumene sindingatasikana ngati amenewo.
ayi osadandaule ine ndifuna ndikuyendetsa zimenezozo ndikuthandiza mmene ungafunire wamva uzingonditcha Mr. Frankie. Chabwino Mr. Frankie tikazalumikizana muzangodzirira namba imeneyo. Sinkani chabwino mbolamu. Iwe ndikatundu aise afraki mukunyadira mkazi pa nkhani ya foni ya ine ndeno timangoyipanga chochi. Bengo bwanji ayo Bengo mwayipanga kutani mwana kuisatu kwambiriridwa papatu. Bengo basi wisova. Hello Frankie ndafika kuno tukalekale foni yako ndimayesa simagwira. walisimagwira kongoti inolongeka ndeni nasiya kukonzesa unganditengere kwa kidolo cha imakocho tikusera ndi anacho. ndikuna chili ndi anacho opita ukachiuza kuti ukufuna foni akandipasa cha foni yomwe ndimakonzesa. chabwino. Mister akuti mundipasire foni. Hello ndio poso kaberu. Kongoti pasi inaipo ogulisa mafulawayo pamwambapo. ungokwera masepewa upita ukafisa benepo. Achimwene ndipuse nawo. Fusani. Kongoti pala chimwene nakana siya foni. Oye foni yake ndi komanso katondoyo. Bati lake ndolili mrestant yemo KFC ulo wankati mmene momwe umpeza wina wake wava t-shirt ya plusa ndamene watenga bati lero aliyekha yemwe ali pa telefoni ndamene ungamuuze. ndamuona. Upita wewe ndamene ndi batire ndine ndikambira poli chani pomfusa iyeyo. Hi bozakhale batiri chati ndendili pepa kwambiri pakuwasa busy ndi zimenezi idu. Usidandaule khala pansi masuka ndeta iyese kuilumikiza. kuteneko apapa ndikusowa ndithokoza kuti bwanji pa zimene wandichitirazi. Sinkhani utakuyesa nzomwe ife timapanga anthu akavutika kwambiri. Usadandaule zinanganine Georgina Mangani. Georgina tadikira foni yanga yakuyitana ndione. Hello pang'ono tanimvere pano pandini zanga ujamangopezeka pa foto yanga ina iliyonse. Nditha kubwera zifunika pompano pezanji. Ndikubwera basi. Frankie ndangulandira foni yazizi zababa ndipite ndikaonane nawo ndiye tiona nthawi nake zikomo. Maria pepa kwambiri pakali pano pandanyamuka ndikubwera ndikupeza konko. Hello ndi wokweracho ndi chani? kuna njovu? Ndikuna njovuyo nangawenda nayo muso choncho. Ndokuti kundiona? Ndokuti uli patipo? Georgina kundiona? Ndoti wese kundiona ine bane ndayima ndamachisa. Wamachisa? Isi ndili mwamba ndili pa stage chakusogolo. Ndamuona kuno kwa utenga bootface yet? Ndapa dress ya black komanso ndafundira salo yofira mmanja mwanga muli foni. Sikundiona? Watenga foni mmanja we? Wande bwanji madiwe sikundiona. Kungoti basi maso angawa ndimangona kuti ana pali ndakuona zonse zabwino kwambiri. Zabo sukwera kukwera pepa kumano ndimafunikira gali moto. Usadandaule iso ni gamuno padera. Iwe upita kuti? Ndikuta kwanzanga kuma flasi zungwira kungakusiye. Ndikwere mpaka na ichichi ndoti ine sindingakwanise koma sipangala kuiketu. Ndoti makulidaka ndivuta. Usadandaule ndi zimene zabwera taboza kwere komano ndimafunika ndinde mwachangu tiye tipanga za changu takwera. Ataponda penepo ponda saa usakeni mantha akwera tiye tiye ukona kugwirisa ona waifira. Kupeka fungo
zofunika osoma pange sinayo jenga foko manga jenga utakugwa. Chabwino ndiyeno utenge manja ako kusogoloko uyike pamwamba pakepo obwino ichi ndoti uchimango pita kusogolo atitapikisama chiyimisa sanga chiyimise mesa chichi ndi chinyama sukuona koma mesa chimene tikuyenda nacho munsewu tikuyenda munsewu atitakusankha nacho mbali. മൂവന്തിച്ചോലയിൽ കുയിലായി നീ വന്നുവോ ഞാൻ തേടും ദേവികെ വരവേറ്റിടാം എന്നാതിരേ പൂങ്കാറ്റായി വീശിയോ പുലരൊളിയിൽ മിന്നിയോ വിളിയാനായി വെമ്പുമി പൂമൊട്ടുകൾ പോലെ നിൻമുഖം ഏഹേ പെണ്ണെ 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 നിന്നെ കണ്ടേ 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 കണ്ടാൽ എങ്ങോ എങ്ങോ ഉരുകുമി നൊമ്പരം ആഹാ പെണ്ണെ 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 ദേവി നിന്നെ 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 കണ്ടാൽ ചൊല്ലാം ചൊല്ലാം കൊഞ്ചിടാൻ മോഹമായി മൂവന്തിച്ചോലയിൽ കുയിലായി നീ വന്നുവോ ഞാൻ തേടും ദേവികെ വരവേറ്റിടാം എന്നാതിരേ പൂങ്കാറ്റായി വീശിയോ പുലരൊളിയിൽ മിന്നിയോ വിരിയാനായി വെമ്പുമി പൂമൊട്ടുകൾ പോലെ നിൻമുഖം പള്ളിത്തേരിൽ മഴയായി തൂവില്ലേ ഞാൻ നിന്നെ തൊട്ട നേരം നാണം കൊണ്ട പെണ്ണെ കുളിരിലും ഒന്നാകാം ഏഹേ പെണ്ണെ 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 നിന്നെ കണ്ടേ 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 കണ്ടാൽ എങ്ങോ എങ്ങോ ഉരുകുമി നൊമ്പരം ആഹാ പെണ്ണെ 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 ദേവി നിന്നെ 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 കണ്ടാൽ ചൊല്ലാം ചൊല്ലാം കൊഞ്ചിടാൻ മോഹമായി അറിഞ്ഞിടാം ഈ അന്ത്യയാമം മുകിൽ മായും നേരത്തിങ്കൽ കൂട്ടിരിക്കാം മറക്കുവാനാവുകില്ല ഈ നിമിഷം പെണ്ണെ നിന്റെ കാതിൽ ചൊല്ലാം എന്റെ മോഹക്കൊഞ്ചൽ എല്ലാം നീയല്ലേ ഈ അമ്പരത്തിന്മേലെ നിന്നെ കൊണ്ടുപോകാം വാഴാൻ വരില്ലേ ഏഹേ പെണ്ണെ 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 നിന്നെ കണ്ടേ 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 കണ്ടാൽ എങ്ങോ എങ്ങോ
elema upanga zinthu zochedwa nga tsiku zoti kuchoka bwanji ndi upanga zomwezo simukona ndipo mpanotu koma changu makolo ali panja apa kutidikira ifeyo ndi jekete yokhala ili basi kodi ndiye mukakhala nawo kapena mukakhala kuma stand basi Franco atupange changu akudikira chabwino unali pati wachedwa tu Franki ubwera kalekale iwe Stella nditakuthokoza nonse muli bwino ndi pano sichoncho ndizotonse tili bwino ndimafuna ndikangoonera show basi ndoti ndimafuna kuona siyemo lako onse ndi amene wawa uyu kasoko wachuma muzitendera mangokhala kunyumba basi oyambisa kutendera ndiwe Eliza olakwisa pati badilisha wamwini wawa palichokha mwana wanga wanuweni basi chizingo chezo ndi nkhani ndikuyenera ndipere kaonere shoyo musanenera ndikuyenera kunyamuka Joseph bwanji kodi tendi zipita tayeni kungoti ndinakukonzera soto akaka dongosoja lili bwino ndani mwene mana ngakhale kusogolo kuyambirira chabwino basi tiyeni tonse tizipita ndakuti futo lake chamangulimbana ndi mahulu achitawawa ndolipa nisika wano wake ndokusani ndi hule koma ipesa tikhuze zimenezo Georgina kabwirani Georgina adona anthu wada kuyitana kunena ndi inuyo watani iweyo watani chafuta ndi chani ndinu ndani antaka Franki sukutiziwa kodi mesa ndiwo chomakhala yambiri ndi Franki oma kamacheza simakhala kukuonani mesa ndiweza kwa Franki kwambiri ndoti amatero inu zoti simukozi wasikana ameneyi ndamene akumayenda ndi Franki ndameneyi inosaziwa ukatomwita imbire ndi mkazi wake ndi ameneyi osanziwa mphwano mkazi wake ni ndani ngati iye samatiuze mpetiziwa bwanji pena kumamfusa Georgina nanga nchifukwa chani wesu umakhala masukira fufu ngabalaka amuna wako komatu mbali mmene sitinafike komanso Franki ndotisana ndi masukire ndine bwezi ndikupanga bwanji menepo pepani ndikuyenera kunyamuka mukumumva msikana mmene akuyankhulira inuyo mwangofanizira mwene sa amene yoyo ndakayika ichi ndi chikumbutso changa kwa iweyo chikutanthauza kuti ineyo ndimakukonda I love you kalanga ndiche bwino bwanji chokongola zikomo kwambiri kongoti chimenechi ndi chako changa chimenechi wapanga ndiwe nzoli ndikafasa ndimatha kupanga ndekha mwina wakuziwa chimene kuthandiza momwe ndali mbawo love you zikomo inenso ndimakukonda chimene chinanso chandisangalatsa kwambiri wapangaji koma unachilingaliratu wandipasa chifukwa iwe ndikonda koma usandipasiyetu ine zifukwa ndathokoza kwambiri zandisangalatsa zikomo ukwera nawo kuti ndikakusiya pamene wakupita Franki tiye ondike pang'ono Franco ndiye muli kuti pano Martin ntawuni ukumangikatu guys ali ndi pepito town chapati mpaka ndichite kukuza malo wake maitha ise Bengo ndapanga chidola secholemba I love you ndokuti pamene ndalakwisa kumpasa china umaziwa ise zimene zikamachitika tutha kusungonezanso wina uchatu kuli bwino kukhala ndi mkazi mmodzi kuti uzimukonda kusiyana ndi kukhala ndi akazi ambiri ndikukhulupirira kundimvetsetsa bwinobwino Eliza padakale pano ndabalika ndi Franki padakale pano bayali panja ine ndi mkati wandipasa mphaso kumalembera chikondi koma ndisindizo ndipange chani tu ndi chani iwe sadandaule ungodikira umuone iye bwinobwino ngati iye amakonda ndi mtima wonse umuone m'maso mwake ndi mmene mmasonyeza nanunso usamakire kuwauza anthu kumeneko chabwino ndikuimbira nthawi nake Bengo ndikuimbira nthawi nake kunifu unali pa foni palamende pano kumene nawo mkati munganditikireko pang'ono zotheka
Mwaswera bwanji? Ndaswera bwino kaya iwe. Programu ije? Ndiye ndisateni basi. Mwalongosola? Ndazilongosola zonse zulo. Sinafune kuti tite performance lubangazo mwezi, mafuna zituluke mwajangu. Kupangira ni nyengo yomwe tikupitayi. Ndikuziwa. Ndiye ndilo masuka kutulusa katunduye? Palibe chovuta tadona. Masuka ani nimpangizanuzo. Ndokuti samala muno bwino. Eno yomusadandaule iyi. Chabwino. Chile chose nchotheka kunoko. Hello. Frankie, sindikuziwa kuti mawanga tungapeza mpata ndimakufuna tizakumaneso pompaja. Nditha kupanga chimene ungafune. Zonse zitingira iwe. Ine palibe chimene ndingachite. Nzomangokumvera basi. Ine ndili ngati kapo yopanda madzi. Chabwino. Tionana. Amunepo. Ndani amene mukufusira hanji. Ndi nzanga. Inu simunamuonepo? Tanimvere. Si amene mafuna ntchito chameneyo. Nditha kunena kuti ndi omweyo di. Ndiye kuti mapanga ubale. Kutira kumene tene plani yako kuti umpusire amene che. Si choncho nkolo. Ndokuti iyeyo chandine timangocheza. Monga munthu ndi nzake. Iwe samandamizene si mwana. Iwe umvezi. Chilichonse chingachitika usazabwere kwa ine. Kutenga matenda usazabwere kwa ine. Kumpasaso mimba usazabwereso kwa ineyo. Ife timakulimbikitsani kuti muziwerenga muzapite patali. Iwe ungopanga zakazi. Ndipindula yanji ungalipeze pa mkazi. Chikhalire ndi chokhoza kukhala kuti iye ndi huleso. Iweyo kuziwa chomwe nene kutanthauza. Amene ochaya ndi buku. Lambiri yakale. Lomwe limasakidwa. Iwe ndiwo kumantenga kumakuchiza naye uko. Frankie, vutira kundi chani ndikubwera nthawi zinozo. Umaninamiza. Ndi chani chomwe ukusunga yochicha kalekale. Tandiyankhe. Palibe. Iwe sokusunga buku la Samze. Samze ndani yako. Ayi. Frankie, sukuyenda kupanga zimenezi. Zachikabe. Zofoira. Izi unaziphunzira kutiko? Zimene zizi naphunzira kwa malemu agogo anga ndodiso anandisira mpaka na buku. Koma ine namba namva zambiri ya buku imenelo. Ndokhulupirira buku limene si chombiro kalisiya kumene kuchalichi. Chifukwa chani umandibalalisa ine paja? Georgina, chifukwa chani? Tazoone zomwe zili papasi. Ine ndoti ndi doctor so. Iweyonso ndi doctor. Zambiri ya Samze. Iweyo ungafotokoza kuti chani? Ndoti nesi ndingathe kufotokoza zambiri za Samze. Agogo anga nandipasa. Ndi ineso ndimangodusa momwe anadusa agogo angamo. Inesi ndingathe kukana chinthu chomwe anandipasa agogo anga ndimene ndichigwiritse ntchito moyenera. Kumene palibe vuto lomwe ndikulionapo. Iwe ngati ukuonapo vuto izonso ndi zako ndisiye ndizipanga za ineyo. Ukundiyankhula ine choncho? Ukuzoza zikhoza kuposa mavuto? Boko limene sukuzoti mathandizo chani? Umazoza kuti ndizako mizimu? Zosatheka. Linakhala ku mizimu nakaziwa kale. Makani yako osakupyataliza iwe. Frankie, ukapitiriza panga zako zondimbira ku polisi. Ndoti iwe wamba kundisokoneza munomo kalekale koma ndikuwuza kuti buku limene ineyo silingandiyike pa mafutolo pang'ono. Watero? Uzanong'oneza bondo ndikuwuza. Ine ndikuwuza zingati njira choonadi. Iwe sofuna kunimvera. Chabwino zingakhala momwemo. Ine ndikuwuza ifa chokukonda. Koma unakanimvesesa. Iwe utakhala m'mavuto. Ndokuti neso nzakhala m'mavuto. Georgina. Zamveka. Kodi iwe nnakulolera chani? Utangotuluka uzipita.
നീയല്ലോ, നീ എന്നെ വിട്ടു പോയതിന്നെന്തേ, നെഞ്ചിനുള്ളിൽ വിങ്ങും നേരമിതോ, എൻ സ്വപ്നക്കൂട്ടിൽ തീരാവേദനയോ, അറിയാതിന്നു ഞാനും സ്നേഹിച്ചു പോയി, പൊന്നിൻ കിനാക്കൾ തകരുന്ന നേരം സ്വപ്നക്കൂട്ടിൽ ചേക്കേറുന്നില്ലേ, എൻ കണ്ണിൽ നിന്നും അകലും നക്ഷത്രം, പറയാനൊന്നും വാക്കുകളില്ലാതാ, നീ പിരിയും വേദന മാറില്ലൊരു നാളും. തകരുമി മനസ്സിൽ ഒരു ചിതയെരിയുന്നു, ഞാൻ മോഹിച്ചതെല്ലാം വെറും പാഴ്വാക്കുകളാ, മുത്തുമണി പോലെ ഞാൻ കോർത്തെടുത്ത സ്നേഹം രാവിലെന്നെ തനിച്ചാക്കി നീ എങ്ങകന്നു പോയി, അവൾ കൈപിടിച്ചിടാൻ മോഹമിതോ, കള്ളൻ ചൊല്ലുമോ നിന്നയനം, കാത്തു നിന്നിടാൻ വാക്ക് തരൂ, മനമൊന്നാകാ മോഹമുദിച്ചു, കാണാ തീരം തേടിപ്പോയിടാ, ഈ മണ്ണിൽ നിന്നും ദൂരെ പോയിടാ, നീറും വേദന ആരറിയുന്നുവോ, ഈ രാവിൽ എന്നുടെ മോഹമണിഞ്ഞില്ലേ, എല്ലാം എല്ലാം നാദം നീയല്ലോ, നീ എന്നെ വിട്ടു പോയതിന്നെന്തേ, നെഞ്ചിനുള്ളിൽ വിങ്ങും നേരമിതോ, എൻ സ്വപ്നക്കൂട്ടിൽ തീരാവേദനയോ. മുഖമകും രാവിൽ സ്വപ്നമുണർന്നീടും എൻ നെഞ്ചമുരുകുന്നു, മനസ്സെങ്ങോ അലയുന്നു, പ്രണയമിതെല്ലാം ഒരു സ്വർണ്ണവർണ്ണ തേരിൽ ഞാൻ അലയുകയല്ലോ, നിൻ സ്നേഹവും തേടി, അലയാഴി പോലിന്നു എൻ ഹൃദയം, കരയാനിരിക്കുന്ന രാക്കിളിയോ, കാത്തിരിപ്പിന്റെ വേദനയും, മനം താങ്ങാതെ താങ്ങാതെ വാതിൽ ചാരെ കാത്തിരുന്നു ഞാൻ, നീ എന്നെ വിട്ട് ദൂരെ അകന്നു, സ്നേഹപ്പുഴയിൽ മുങ്ങി ഞാൻ പോകും, ആ തീരത്തിന്ന് നീ വരില്ലയോ, എല്ലാം എല്ലാം നാദം നീയല്ലോ, നീ എന്നെ വിട്ടു പോയതിന്നെന്തേ, നെഞ്ചിനുള്ളിൽ വിങ്ങും നേരമിതോ, എൻ സ്വപ്നക്കൂട്ടിൽ തീരാവേദനയോ.
bwanji wangogona ndokuzapanga chani kunoko masakuona kutile kunkazi wake ndiweyo amene wambalalisa Franki kutile kusiku lonse wangokhala ngogona penepa tiyambirana naka pena ayi kutile kuti pali Franki wabalalika kwambiri malingana nazo zomwe munachita zilo siku kutile kwa makamba zokhazokhazo ndichochodi chonde kuti tingayankhulaneko Franco musakhale ngati mkazi sukuyenera kudandaula yayi ndi mkozi amene tandongosweza history kunoko ndi ku museum mbiri ya Samson Kango yonse inagona kunoko kuchokera momwe anabadwira mpaka na momwe anafera koma ndi munthu kuti amakhulupirira Mulungu ndoti ndi ochepa anthu amene anakhulupirira pa zomwe iye amapanga koma iye amangofuna mtendere ndiye yemweso ndiyeso anayambitsa mmenyedwe achishaulini ku India komanso kuti ndikuze zambiri mwina zithosa ndikhulupirira iye adamwalira mpaka na dziko lonse linaziwa ubwino wa iyeso anali ngati dokta opanga mankhwala achikuda munthu ukadwala matenda ena aliwonse umatha kupita umakachira olo pakali pano patingonda kumavutika ndi ebolayi iye anakatha kuyikwanisa imene jayi bwinobwino koma ine apa pandingokuza zambiri yake yabwino yokhayokha chifukwa iyeyo munthu wabwino anali munthu wamtendere moti anthu ochuluka anasinthika kwambiri chifukwa cha iyeyo Samson amene iyi ndi bukhulo kuti ine silingandipase mavuto chifukwa bukhulo limagamba za munthu wakalekale amene tikunena kuti ndi Samson koma kunimvesera bukhulo silingandipase mavuto tiye ndikuoneserire apa chipangire ndi bukhuli padusa zaka 520 lindani angafike zaka 520 kumasaka bukhuli ndi mwayi wokha poli nayi ndi agogo anga anali great master munthu wachabe kwambiri ndoti buku limene lili mphamvuzo zapaderadera ndikhulupirira papa ndi wanimvesesa sidaliona buku lija basi എന്താ മോളെ കരയാതെ നടക്കങ്ങോട്ട് awandana omwe amadwala matenda amu ubongo pazifukwa zoti ine ndinatenga buku limene lijalo anawa pano pakupeza bwino ndi buku longophunzitsa zosiyanasiyana pano pakathandizaso ana ochuluka kwambiri ungoona anaotsiwa samathawa ndi kusewera komwe ndipo ine nsaname ndimaliyamikira buku limene lija panakhati buku limene jelo palibe sindikuziwati anawa zinakathira bwanji ndi chomwe ndinachita ineyo nangozika pa Google chomwe ndinachita ineyo ndi chokuti naona kuti anthu akumadera ataliatali azingosegula Google azithandizika chifukwa zambiri za buku limene ndinazika pamene papa ineyo sinazitenge kuti ndizolakwika ndinangoona kuti ndingopanga zinthu zondithandize wina aliyense hata ataki bibi komanso kutamanga kwa mtima vuto linali lilonse ngati lochokera thupi mwa munthu limathandizika chifukwa cha bukuli liseji yanga inapanga zoti mwina mwaji anthu ambiri asamakathandizikirire ku chipatala zingothandizika wenga bukuli ndipo ndimakhulupirira zimene ndimapanga inezi si onse amene angakhale kuti akundifunira zabwino ena atha kundifunira zoyipa chifukwa khoza manitenga ngati kuti ndi ndani kuti ndikuthandiza anthuwa pa chifukwa chanyi ubwino wanga ndotani kwa anthuwa koma ukuyenera kuziwa kuti wina aliyense ndi ubwino ofunira zake zabwino ine ndinakhala ndi munthu woyipa ndipuse kuti anaja ndiye ndinakatha kuwapangira zimene napangira zija zomwe zinachoka m'buku limeneli zikukira kuonekeratu zinthu zake nzapamwamba ndi kwambiri ine ndikukhulupirira kuti zinthu izizi ambiri zimasangalasa chifukwa ine nditapanga liseji napupuzadi naona kuti nzabwino temakale ndipange zoti uone pa kompyuta apa taona izizi anthu amene amavutika akusowa chithandizo koma nditapeza bukuli zinambi zoti zonse zinasintha bwinobwino anthu ena amatama kuzifera okha
taona matenda ena amene amadwala anthuwo. Komano buku lintati ndalipeza zinapezeka kuti zonsezi zinayamba kusintha bwinobwino mpaka na lerolo. Koma onse panopa ndoti zimayendera bwinobwino. Ndoti ine ndimayenda mmezi ndi mmiraga momwe kumakapereka katemera wa matenda achilendo. Oloso kwanu nthawi nake ndoti ndinafikako. Nakumana ndazibalako siyana. Chinthu chimene ndinadabwa ine chinali chinthu chimodzi chokha basi. Koma ndoti ndinatenga musuluke mwako chipeso chimodzi basi. Ndimafuna ndione kuti pakati pa iwe ndi Sams ma DNA anu anayofanana mwa mtundu wanji. Ndiye ndinayesera. Ndipo mwene namba ukusaka. Kuteko ulendo unavulala unachoka mkono uja. Ninatenga magazi yako pamene paja. Nauza doctor kuti tiyeze panali zomwe ndimafuna nende pange. Malo unavulala iweyo achipata sula anaja kuachiza. Anachita kubwerera doka. Ndiyo ninaona kuti iweyo ndi Sams ma DNA anu onse analofanana. Ndikukuza. Ndi iweyo kuyenera kundikhulupirira pa zimene ndikunenazi. Zinthu tikazionetsesa zikuti Sams ndiwe pane chibale. Komano zimenezo nzakalekale. Ineyo ndonso pano. Ndoti zinthu za mmagazi makhala zovuta. Chifukwa Sams iye amakonda kugwiritsa ntchito mankhwala azisamba zomwe munthu wina achi samachita. Ndi iweyo kuyenera kukhulupirira kuti iwe ndi Sams palekena kake. Mankhwala azisamba amakonda kugwiritsa ntchito iyeyo. Amatha kuwalumikiza ndi kuchizira matenda okuti munthu sumayembekezera ulo pang'ono ayi. Iwe ndi Sams palubale wina wake ukuyenera kuziwa. Zitekera ndikaona. Chakula na bwana. Iwe ubanga jandi kaluyo. Iwe okutani kaluyo. Inu magulu amene magosa gozi wale tandi yanke. Osabange zobosa. Tazuka. Tasamala chimajiga. Awande pali Jackson Mankwala ejikandi jani. Mbondone bwana. Ndoona nisikatoni. Ndijani chimenecho.
iwe ukupanga chani iwe supapa kupangidwe upangidwe phansi ndipo mambo zathawe okubweradi abwana ndodongosolo ndangoliyamba kumene uli ndi mulendo aliyense ndimacheza ndi apolisi nanga bwanji mkazi chochita ndikuyenera kumulongosola mawa koma wonesese kuti upange za changu ndikuti ine sindikakhumudwitse na bwana ലക്ഷ്യത്തോടെ മുന്നേറിയാൽ അത് വിജയത്തിൽ ചെന്നിടും തുടരാമീ ത്യാഗങ്ങൾ പല കൈകളിലൂടെ നാം മനസ്സിലെ ദുഃഖങ്ങൾ മറന്നിടുന്നു മെല്ലെ പൊരുതി മുന്നേറിടാം ഈ തലമുറകൾ ഒരു വഴി കാട്ടി ഇനി ധീരത കാട്ടിടാം പറന്നിടാം പരീക്ഷണം തുടർന്നു ചെയ്യും നേരത്തിൽ മനസ്സിലോ ജയിക്കണം ജയിച്ചിടാമിനി നാളുകളിൽ ചലിച്ചിടും കൈവിരലുകളോ അത് മനസ്സിന് കുളിർമയോ എഴുതും വാക്കുകൾ മറക്കാതെ ഇനി മനസ്സിൽ കുറിച്ചിടാം പലരാൽ ചൊല്ലുന്ന വാക്കുകളിവിടെ വിജയം നൽകിടും പല നാൾ ചെയ്യുന്ന ത്യാഗങ്ങളോ ഇനി മനസ്സിന് ശാന്തമോ കുതിച്ചിടാം പറന്നിടാം ഇതാ ഇനി മുന്നോട്ട് വരാം